Nanglitum pherangke abutung atum aphan, nelitum Karbi Rong Asar, Bokajan Longri Amei pen kardom pajirlo, kardom. Lapen thu rat chari asong, lapen asong do-an aphan sitame nelitum Rong Asar ahoi pen kardom pajirlo, kardom. Kechengsi, mane nelitum non non, lasi nelitum pherangke aphan than nangkok alam abangke lapu-an lo, non KSA, mate lo charli asong, mate ilitum khei moi arbung pu ilitum chematha chehok pen, ilitum lo charli asong rupho dokok ajok, ilitum penang an akesung kechak nang ba kepho nang dokok lo. Lasi ilitum lo charli asong atum aphan rupho dodera, iklai vet kedo pen alangtum ilitum aphan kejaponpo pusi ningthe pen alanglitum aphan choningrilo. Alangtum aphan kadokave aphan ta arutin aphan sitame ilitum ahin pen, Rong Asar ahoi pen ilitum choningri parlo. Alangtum iklai vet dothekpo ba dopo pusi nelitum ahin pen ningthe parlo pusi nelitum Rong Asar ahoi pen. Lasi nelitum Rong Asar ahoi pen nelitum kachiningridun ba mane kethandun kemumdun kangtung alam abangke lalo, nanglitum lo charli asong atum ta nanglitum iklai vet dopo, donangpo pusi nelitum ahin pen chiningridunlo. Nelitum pi apotsi nangthandun nangkok ma, ba nang ningjedun nangkok ma pu alam abangke nelitum kepo ba nelitum aphanlo aphu aphi ba nelitum ta rong asar, nelitum asomar pusi nelitum chematha pensi nanglitum aphan nangthandun nangkok ba nangmumdun nangkok ba nangmumdundetlo, nelitum rong asar ahoi pen seta nangchiningridun iklo. Nanglitum isivet dopo, dothekpo pusi nelitum ahin pen ningthe parlo. Oh, ahoklo. Nanglitum aphan pini kachopha lamthe aputhak nanglitum kevang apot choro parlo lapen kardom pijir iklo, kardom. Kenangsot nanglitum aphan kepha lamthe tu nangkok adim abang lasonlo. Ilitum ke Karbi akhei along lasonsi KSA pu ha kecheng mena nangdolo, seta aro arim ke-ong ajok nelitum rong asar atum pen sapsup kachedondunde mate ining kephodunde lason dokok ajoine nelitum non kapangrumponji aphansi nelitum bor-iponlo. Lason athaksi nelitum ining kethe do, KSA atum do-an setame, Karbi Lo Charli Asong atum do-an setame eklai vet dopo pusi nelitum ning chethe dam do. Lapen ning thepik. Athe pi apot ma nelitum rong asar atum det le ning kethe kali. Pi apot ma pute kadokave Karbi pu atum do-an, thik kebi, saru sarheng atum an setame isi aning kachethe dam do, latumsi isi khei amoi arbung pusi kachipudam do. Lasi alanglitum jongsi eklai vet dothek pute mepikji lapen me-oji. Si neli indupet kamatha dam ateng pulo budi pute non kacharibom KSA mate Karbi Lo Charli Asong kejapon atum kethek kere atum saidelo. Ili nelitum rong asar atum an aphanta alangtumsi nangthek nangre mulo. Neli kipudamji abangke isi sarsar atum kaningje alam ason athaksi prisek asu ke pangchimji pusi kipudam. Lason athaksi jongsi KSA atum aphan jongsi kapangchim nanglang pute lam pen kepudam chethandam athai avedetpo. Lasi pangchim joklot tangpo. Pangchim athai ta avelo, apotsi eklai vet kosonsi vangji ma, lapen kosonsi dothekji ma, alanglitumsi mathapon thek nangpo. Si nelitum rong asar atum pen abangke kachiningri pen anvetlo. Pen sar ta sar tanglo nelitum rong asar atum ke. Alanglitumsi khei kacharipon nangji atumlo, alangtumsi kejapon nangji atumlo. Apotsi alangtum eklai vet do nangpo nelitum pen abangke. Jongsi alanglitum jongsi dothekthe pulo budi pute nelitum rong asar atum sodak pen chesongpon nangkok ta thek. Lapen a-step enpon nangkokpo non kevangjilang pen abangke. Lasi nelitum isi ke kachiningri talo, lapen isi ke kadabidun ta dokoklo. Athe nelitum si dabide pute dabi abangke avelo. Kedamtang anta ongdung organization atum tame KSA atum aphan eklai vet vang nangpo pusi pulo setame nonpu setame lasonsi vang thekthedet. Lasi theklong. Lasi non kevangjilang pen ke eklai vet do nangpo pusi nelitum sodak pen chiningrilo lapen dabi ta dabidunlo. Lahenlo. Tangte nangtum la rong asar ahoi ke, la KSA arusim atum aphanta pachingrumji aphan pini kepha mate lo kipi lapuson dolo, dopon ma? O, laso ahin nelitum Central Committee pen ta nelitum chingki chingvai bomlo. Dak longri alongri tin setame nelitum la KSA ro ko-an ma kedo, non dak Bokajan LA along, alongri along setame dak long ro phli ne ro thom ne doji, dak setame lasi alanglitum tame nelitum arnisi kephaji aphansi nelitum chesik ponlo. La date arni nelitum non chesik ik lang. Lasi la alangtum aphan thapo. Daksi halaso arnisi nelitum alangtum aphan President, Secretary, la alangtum aphan nelitum pha pensi chingki chethan ikpo.